ovo ti je rajčica sa povrćem, to možeš odmah kao salsu, samo podgriješ i tijesto staviš unutra. I što još imate tu? To ima pekmez od šljiva. Aha. To vi radite? Da, i sataraš. A objasnite mi šta je u satarašu. U satarašu je luk, rajčica i paprika. Aha. I ovo sve šta je ovo? Ovo je sjeme za sljedeću godinu za sijat papriku. I onda ovo? To je peperona. Aha. I to ste tu To je ljuta uzgajali? paprika, da, to je sve tu. I onda šta je ova stroj tu? Tu se stavi veliki kotao Da? i onda se u tome kuha sataraš, rajčica, paradajz, tako sve. Super. Za zimnicu. Wow, predobro. I vi ste inače kuhar, Ja profesionalni? sam kuhar profesionalni, da, plovio sam 35 godina Na brodu? na brodu. Gdje ste sve bili? Pa svugdje. Svugdje, a završio sam u Beirutu, u eksploziji u Beirutu, tamo sam nastradao i prestao sam ploviti. Evo, ovo je. Kad je bilo ovo velike eksplozije? To mi je uspomena iz Beiruta. Hvala Bogu da ste preživjeli. Ja kad sam to gledao, ja sam mislio da niko nije preživio. Ja sam mislio da to je smak svijeta, jebote. Da. Wow, svaka čast. To je to.